Shalom. Amanami kinanami nangyawang ni Bagasan Kristus. Kalaning mulot ta nama perminggot ta ima pesta hanay buat ta Jesus Kristus. Rap jojong mahita sa luhut na. Kepada Bapak Ibu Saudara sekalian, saya persilakan untuk duduk. Huriani Tuhatta, nunga bongot hitam martonga joroni debata, tangan nalidang rohanayas, dohot pahian habadiaun sabingdo dalata, marsaur dohot debata di langgatan habadiaun nai, tahalasodo parsaurata di bagasan sadarion, ima parningotan di naik ni Tuhan Yesus Kristus, tubanua gijang. Nunga sunbe ulauna, ima patupahon haluaon dihita jol mamanisia, marhiti nama naik ibana tuban wagijang, laho paradihon inganan, dihita akanong porsea di guarna nabadiai. Jala di bagasan sadarion, akayanakon ni huriata, maka tidakon haporseuna, dung maddohoti parsiajaran di huriataon. Atong tapujima Tuhatta maridima hita. Tuhan
Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi, rap dohot au hudul di habang saki, songon ahu namonangi, jala hudul rap dohot damang, di habang sanai. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan. Saya pargogoi mahami. Maka por saya anakmu nasa sadai, si Pangulo hami, nama naik tu surgo, asahu parrohahon hami, roha banua gijang, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari dihita. Tangihon hamuma patik ni de bata di pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Ima natar surat di Markus sada ayat 15. Songonom madidok. Ninna do nunga dapok tikina nunga songgop harajaon ni de bata. Bau bahamuma rohamuna jala hapor se hamuma barita na ulii sauhulat nari ninna do nunga dapok tikina nunga songgop harajaon ni debata pauba hamuma rohamuna jala hapor se hamuma barita na ulii ido sahana atong rak mangido gogo mahita tu adupan ni debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Mari dihita. Mangalo
katopoti madusata tuadupan ni di bata martangiang mahita. Ali Tuhan de bata ama ni Tuhan Yesus Kristus. Hodo de bata pargogo na sohatudusan. Sito panasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Aka nahuula hami marhiti sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhiti sian tubuh-tubuh ni rohanami naruai. Nang sian pakateon nami naso ture, rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai, natar sol-sol bagi dohami nuaing ala ni i. Asima roham di hami, alide bata nami, pardenggan basa, jala para si roha doho, ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saisi sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di parbadia tu roha nami bi, asa terbahen hami mangului ho, di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami Tuhan nguluan nasora sudah, na pinar bagabagam, dia kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringo tu hasisaan ni dosata. Songono dohata ni Jehovah, unang ho mabiar, ay ahudo siluluhon ho. Nunga pola hujo goarmu, ahu na puna ho. Hasa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahamu. Mari dehita. Bagi mahata ni dibata turpuk epistel di pesta parningotan hanana ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Imana tarsurat di buku Pesalmen bidu ono puluwalu ayat walu rodi ayat 10 sia. Tapai hutihu ma di rohat tabi songonom ma didok disi. Parningotan di hamunangan ni bangsoni debata. Ali debata. Uju di uluhon ho bangsom. Uju mangalak kaho. Di bagasan halongonani. Humutaldo tanoon. Manetehi huhut akalangit maradopon debata. Nang dolok sinai adui maradopon debata. Debatani Israel. Udan lomoni rohado di pangusehon ho ali debata. Jala di pargugui hodo parjabaramu na heali. Jadi maringan madisi aka na pinangulum di parmudu-mudu hodo na dangoli ali debata marhiti-hiti dengan ni basam. Martikting ma Tuhani, jadi torop situ tuma aka boru-boru
sibuan barita nauli. Hapogan ma aka raja ni aka parduan parangan mapurus, jadi boru si ingani jabu marbagihon tabat-taban. Molo mangulon hamu di holak-holang ni aka parduan, marsinodang do hamu songon habong ni darapati, na nilapis doho perak, jala marsere na gorsing do hole nasida. Uju di paserak pargogo na sohatudusan aka raja disi, mamotar ma di atas doluk salmon. Doluk ni debatado doluk basan, gok akka pusudo doluk basani. Puasa say magiburu hamu ali aka doluk na tibu, dopak doluk sion na pinili ni debata, bahen ingananna. Say inganan ni Jehovah dui sa liling na. Maribu-ribu do hureta ni debata di tonga-tonga nasida do Tuhani. Hira sinai di bagasan habadiaon. Nung nga manaik hotu gijang. Di taban hodo na honataban. Nung nga maruli silehon-lehon ho. Di tonga-tonga ni manisia. Nang aka na marbalik. Asa maringan disi debata Jehovah. Ido sahakna martua do na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Mari dimahita. Tahatidak ko mahapor siyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata, sa hapor siyawn di sadok portibion, rapma hita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, idu ama parguguna sohatudusan, na tumupalangi doho tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah, nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siantor di parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhanta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal luibana di hao pinarsilang, na tuwa tubanwa toro dong ditanom, na mula mangulu di hari patoluhon, na manai tu surgo, lauhudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogon na sohatu dosani, bisi may bana pay mamula sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea ditor di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dehasisani dosa, doho dehatai na mandok,
mula mangulu sogot daging ni halak nong mati, dohok dihanguluan nasora sudah. Amin. Hudul mahang. Dihita saluhukna dihamua manami doho inanami, tapi gima sunggul-sunggul di parpungwata sadarion. Na perjulu guarni parpungwata di tikion. Ia guarni parpungwata di bagasan sadarion, ima pesta parningotan di ari hana naik ni Tuhata Yesus Kristus tuban wagijang. Dohok topik minggu gabe sitidang ini Kristus tu sadok portibion. Na paduahon di pesta parningotan di ari hana naik ni Tuhata Yesus Kristus, tapatu pado pelayanan ibadah di tonga-tonga ni huriaon, na sugu may na perjulu di pukul 6, na mangihu muse na paduahon di pukul 8, jala na patuluhon sadarion di pukul 10, dohok na parpudian non di pukul 10 wib. Laos di bagasan parpungwata sadarion di pukul 10 patu paut tado. Ima makatidakon hapor seaon di anak dohok buru ni huriatta. Naung madohoti hate hisasi sidi kurang lebih 1 tahun. Ia torop nasida nama dohoti ima 50 halak. Tulu halak may bawa, 17 halak may parupuan. Tatangnya koma asa akayana kotai dung di calo nasida, dung di hati dakon nasida haporosyaonna. Gabi toktong di pertahaton nasida haporosyaonna. Jala sahak nasida gabi panean di harajau ni di bata di Banua Kicangi. Jala anon di tikiro tujolo yana kota parguru malua na di jahahon hata si paingok tunasida laos jongjong manatorasna di inganan nabi. Songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan tikion, di pasu-pasu Tuhata mahita saluhukna. Mari de mahita. Tuhan Yesus napudaan songgop damai dosaku naksadoi tabari tahun holong nai di dia Tuhan tudot cori duk manumpahi tarlobida sasada Yesus Hongoloko lasohaki jumolo Yesus sinuami pangilingonmu tolongmui mangalo dosa nang rohaki
ahi ayat sada. Tuhan Yesus napunaan songgok damenan biar golang dari panggung molunari nasa dosaku namsa dori damari Martang yang mahita dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate pikiran muna marhite-hite Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Jamita di parpunguata sadarion tersurat di Ulannya Apostel Sada ayatonom 110 sada songonomma didok laos disukun akan napungui maibana akanin nama pajong-jongo muma sonari ali Tuhan harajau di Israel alainin nama madok nasida dangro dihamui boto taonna manang obasna Nabi Nuhul niamai guru di wasona sabbing alai jalomuna do hagugun nitot di perbadia nasonggop tuhamu gabe sitidangikku mahamu di Jerusalem do di sadok Judea do di Samaria sahak ro di ujung ni tanon jadi dung didok songoni tarhicak maibana di panok noti nasida dungi diholipi obuni maibana sia julu ni mata nasida dina tinuluton nasida do peibana nalahu itu gijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos namar linang-linang
akan amat dok, oh hamu halak Galilea, ahama saya jongjok kamu mamerengi dopak gijang, anggo Jesusi natar hicat sian labung muna tu banua gijangi, narodo ibana sogot songon na nidamuna, ibana laho dopak banua gijang, ima sahakna. Amuna akadongan sa porsiao di Tuhata Yesus Kristus namar lasni roha dohita sederion marningot hana naik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang hudul disiamun niamai nanti repot. Hudul disiamun niamai laho paradeho ningana diakana hinokokna diakana porseai. Ido bandata guari hari kena kanon dusdo argana sudi ganu hari minggu mulai sian kelahiran, kematian, kebangkitan, dan kenaikan ke surga. Sama pentingnya bagi kehidupan iman orang percaya. Asa jolma membeda-bedakan hari kenaikan non di nomor 2 kan daripada hari Natal, hari kematian dan hari Paskah. Sebenarnya itu semua satu kesatuan, unity, karya keselamatan daripada Allah terhadap dunia ini atau terhadap orang-orang pengikut Tuhan Yesus. Ido bana didok mulu mabain we ahita selamat hari kenaikan Tuhan Yesus manang Happy Ascension Day. Happy Ascension Day artinya hari kenaikan Tuhan Yesus. Kalau memang dia lahir, mati dan bangkit tapi tidak naik ke surga, sepertinya iman kita, pengharapan kita belum sempurna. Tetapi dia datang dalam kelahiran sampai naik ke surga, bahwa kita diingatkan bukan di dunia ini, tetapi kita nanti akan kembali ke pangkuan Bapa di surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Dihitung dari kebangkitan Tuhan Yesus, 40 hari setelah kebangkitan Tuhan Yesus, disitulah dia peristiwa kenaikan ke sorga. Di salah satu tempat di Bukit Zaitun, masih di Yerusalem. Dan Bukit Zaitun ini juga banyak dicatat orang, umpamanya minyak zaitun, olive, zaitun, dan juga Kekaisaran Romawi membuat kemahnya ada di Bukit Zaitun ini. Dari Bukit Zaitun ini kita bisa melihat Bait Allah yang berdiri di Yerusalem waktu itu. Jadi kalau ada rombongan ke Israel, pasti harus pergi ke Bukit Zaitun, karena dari situlah dia terangkat. Ada bekas kakinya di situ dan dipelihara. Disitulah kita berdoa
Seperti Tuhan Yesus yang naik ke surga, demikian juga Tuhan membawa kami pada akhirnya ke surga. Di Dahalakimai waktu itu berkumpul orang percaya. Setelah 40 hari itu datang Tuhan Yesus memudai akan aporsiai do termasuk di bagasan nakasisiani menunggu roh Tuhan Allah itu datang mengangkat mebuan Tuhan Yesus naik ke benua Gijang. Jadi dukorotot diperbadiai peristiwa kenaikan ini tarangkap maibana sudah mamereng satu obuni natolap sejauh mata memandang di holipi obuni maibana, tetapi Allah menghadirkan dua orang nama make baju nabotar didok namar linang-linang jubah putih, sebelah kanan dan sebelah kiri ketika Yesus itu terangkat sebelum awan obuni marsuara maya dibigin atau ropi merhua hamuna tuson. Bahasa saya berengom muna tu Gijang. Mula mahamu. Unak saya Holanda tu Gijang berek kamu. Tetapi kerjalah. Apa yang mau dikerjakan? Jadilah saksi-saksiku. Gak bisa tidangiku mahamu. Jadi contohlah kamu, jadi teladan mahamuna. Nah, itu. Saksi-saksi Kristus itu maksudnya, apalagi kalian yang akan lepas sidi, bukan dalam arti pergi ke sana kemari untuk berkhotbah. Tetapi di mana kalian sekolah atau kuliah, di mana lingkunganmu, di mana kamu bekerja, kita harus dapat diteladani oleh banyak orang. Saksi-saksi Kristus seperti itulah. Aikon sudian non sah berita nauli yang dimulai di Yerusalem, di Judea, Samaria sampai ke ujung bumi. Nungarotu tano Batak, mar periodik sah tu no mensen. Gabe terangkap maalani berita nauli karena Injil Kristus itu tanah Batak dan orang Batak. Membuat orang Batak itu tidak lagi dalam kegelapan. Alai gabe jolman namar sekolah, orang yang sekolah dan orang yang pintar. Kalau kalian yang lepas sidi ini hidup dalam Injil Kristus, rajin berdoa, rajin mendengarkan firman Tuhan, kalian akan terangkat menjadi orang-orang yang terpandang, orang-orang yang pintar, tidak susah diatur. Dulu orang Batak itu masih primitif, menyembah Allah yang lain. Tetapi setelah Injil itu datang hadir di tanah Batak, orang Batak saudara-saudara menjadi bangkit, terpandang.
dan harus diperhitungkan dimanapun berada. Jadi kosongoni mahamuna orang-orang kalian yang mau lepas sidi. Beritakanlah Injil, artinya harus menjadi teladan kalian di lingkunganmu, di sekolahmu, tempat bekerjamu nanti bisa dilihat orang bahwa kamu adalah pengikut Kristus. Bisa diteladani. Tidak menjadi batu sandungan. Kalian sudah 1 tahun diajari tentang pengakuan iman, tentang hukum Taurat, sejarah gereja, khususnya HKBP, sejarah Batak. Karena ilmu pengetahuan itu dari Alkitab, Bible. Oleh karena itu jangan lupakan, harus setiap hari berdoa. Setiap hari kalian membaca, mendengarkan firman Tuhan supaya kalian orang-orang menjadi saksi Kristus. Saksi Kristus tidak pernah orang yang ketinggalan dalam pengetahuan. Tidak mungkin dong saya orang diteladani kalau dia miskin. Tidak mungkin diteladani kalau dia orang bodoh. Tetapi saksi Kristus itu karena Roh Kudus memampukan dia untuk diteladani oleh banyak orang. Gereja mensyukuri rahmat Tuhan hari ini. Semua dunia walaupun berbeda soal waktu, gereja mengingat peristiwa yang sangat besar, yaitu hari kenaikan Tuhan Yesus, Ascension. Bahwa dia tidak hanya di dunia ini, tetapi mempersiapkan tempat untuk orang-orang yang percaya. Dan agama-agama lain, saudara-saudara, agama-agama lain itu tidak pernah Allah yang mereka agung-agungkan atau nabinya terangkat ke surga. Malah orang itu mendoakan supaya dia juga didudukkan di surga. Kalau kita tidak, Yesus Kristus yang lahir, yang mati dan bangkit itu naik ke surga, bagi dialah kita berjalan untuk menuju menerima kehidupan yang kekal. Ibaga satu hata Yesus Kristus mai. Ikom marlas ni roha do hita sederion. Ikom gok dolas ni rohata sederion. Marningok nasa pabahenan ni debata di bagasan ngulutta. Mulutung mate piak kadong atai na tahaholongi. Alai dang disibe ngananna nunga di parade di bata di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Terbatas do inganat di si down. Tetapi untuk semua orang yang percaya, kapan itu terjadi? Dan urusan tanoni. Itu adalah urusan daripada Tuhan. Untuk dunia ini percaya nanti. Secara ukuran-ukuran kita bangga. Semakin banyak orang yang percaya mengikut Tuhan Yesus. Yang percaya kepada Tuhan Yesus. Songoni mana kamuna bagi pelajar sidia yang mengaku imannya. Karena dari iman itulah kalian, siapa orang beriman, dari imanmu itulah kamu diselamatkan. Kalau kalian nanti kuliah, umpamanya kalian menerima jabatan-jabatan, harus tetap imanmu
kokoh kepada Tuhan Yesus. Karena itulah yang menyelamatkan, yang memberikan kebahagiaan bagi kehidupan kita. Tidak mungkin jabatan, uang membuat seseorang itu bahagia. Tetapi iman kita bersandar kepada Yesus, maka kita dapat berbahagia dalam hidup ini. Kalau imanmu senantiasa tetap teguh kepada Tuhan Yesus, yang naik ke surga, itulah kebanggaan orang tua. Oleh karena itu jangan asal dilihat ke atas. Yang terpenting bagi Tuhan Yesus mengimani Dia, dan kita bekerja. Dari pekerjaan kita itulah diteladani oleh banyak orang. Ada beberapa orang kalian nanti mabai pertanyaan di rumahnya ya, berdoa, payung tamu mana sida, unang liling-liling, alai pakai masker mahamu, soto ngiri puamu ngasidung ahona guarion kopiton, jahamu gugelina tuari naik mawelu 140 musenahona di Indonesia COVID, kamu sesongon nanggar jago do bereng. Bagi orang yang bergereja di sini harus pakai masker. Soto kona hamuna, unang ipangasahun guguna. Merendahlah. Apalagi supaya bisa diteladani oleh anak-anak kita di sini. Jadi mulai merpungu hamun dijabu. Lebih daripada keluarga itu sudah mau pakai masker, asa sehat-sehat tidak. Di Korea nuang kadungan di Korea Utara, dang boy be diubati jol malani marah. Orang sombong do Korea Utara on. Kaya dalam teknologi tetapi umatnya, rakyatnya sangat miskin. Otoriter. Kalang kabu nuang negara ini. Olah mengubati na COVID, apa hita nga booster be. Jadi laho do guarre memutus rantai COVID ini, tatorus majolo. Tatangnya ko maunang songon natuari naik musik COVID di Indonesia secara nasional. Oleh kehati-hatian kewaspadani di bagasat tangyakta, ko saya terus mahita protokol kesehatan. Dan kalian juga semua yang lepas CD ini, kemana kalian bepergian, di ruang terbuka, ruang tertutup, harus memakai masker. Supaya sehat kalian, panjang umurmu, dan pintar menjadi saksi-saksi Kristus. Saksi Kristus itu adalah orang yang dapat menjaga dirinya, yang dapat diteladani. Camkanlah seluruh pelajaran itu untuk menggerakkan arah daripada perjalananmu, masa depanmu. Tuamu pihak kana toras ate. Toras mulai ate matadok saya bedo hita buru peta bereng kana kota dok buru tahun makajong joko kapor seon omma kebanggan di hita kana toras anggi mana kota dok buru tahun si balas mirohaun jol mana pistar jol masih ulu yazar mana sida jala iman non tema-tema sida hono mutuna sida supaya menjadi saksi Kristus. Kalau memang menjadi saksi Kristus, mereka harus penurut dan orang yang rendah hati dan dapat diteladani. Jala hamuna bangga mahamuna, inilah yang terakhir saya membuat kalian lepas CD. Karena untuk tahun depan kami tidak ada lagi di sini. Di dunia ini masih kami, tapi belum apa naik ke surga, belum, mungkin belum naik ke surga. Tapi masih di dunia ini karena aturan gereja. Jadi orang-orang inilah nanti yang
mengajar kalian lagi dan yang mengganti kami. Tetapi yang terakhir saya membuat lepas CD ima hola Tuhamuna do. Ya, banggalah kalian. Nanti saya berikan waktu saya nanti foto ya. Berfoto. Karena mulai dari dahulu selama di Jakarta saya tidak suka melihat foto. Foto orang pun itu saya tidak suka. Di foto juga saya tidak suka, tapi untuk kali ini saya memberikan waktuku nanti. Tapi jangan lama-lama ya. Jangan lama-lama. Olan ibu masih saping. Nga sabi, unak pula siya jolo. Alana huboto do buhikku. Huhapal terus tiap hari huhapal omba buhikku. Hubereng mamusay foto tabarwa. Wasa bulu di foto tabarwa. Lay di foto bagak. On do natongon. Gejala-gejala ni na kebanggaan na tersendiri namanya. Alaw din kadeba di foto asli na bagak, alay di foto tabarwa. Jadilah saksi Kristus ya. Kalian semua dan juga kepada orang tua ima tema-tema non dono muna tu anak kota do beruton dohot hita na pungod dison moliate ma ala nunga manaik tu hatta taingo sadarion mengaradi nganab mai dihita na porsea songot cerita ni halak pertubai rotu batamon kanido tuba celagu buti dakaro iboto asa anak konno do burunon do paupunodang di boto mengna di ingana di daerah dia di bana di Batamon sah may bana tu Batamon di sukum masahalak itadda muna iboto muna do luat hutan Nagoya kuboto iboto hamuna do sa do tu iboto hamuna do blok 2 inna Dako boto, alay Nagoya huboto samay na ikom mahamun na. Ima ama. Sukuma mo sa ina. Iboto hamuna do Nagoya ina ibarkapalaw di ba na? Huboto. Ibulok 2. Adak pala huboto ina. Oh. Baru sukuma mo sa serenare mo sa situa pas situa ledak situa di son iboto hamu dari Nagoya uboto blok 2 iboto hamu amat tahun tadda hamu na don hutadda ai audo RT di si dala huboto do amat ta imana komunon beta maninna baca pola hudok kosong ni sudah hita maboto benua gijang Alak ta boto, gudang na sumaboto dagi boto dela tusi. Alay so na mata parhalado nakingani di boto songo Jesus. Lai ba na tu banwa gijang siya banwa gijang do iba na ro. Dala lai ba na tu banwa gijang di boto takas di dia do ingana banwa gijang manang surgon. Di bagasan iba na mahita merdalan. Holan iba na do boto say. Danga do boto say dia do banwa gijang ya kahalak nasing. Alay tuk hata Yesus Kristus do uboto inganan benua gijang kepada Kristuslah kita bersandar supaya kita ikut dibawa untuk masuk ke dalam kehidupan yang kekal. Amin. Mertang yang mahita. Tuhan, moliate mahudok kami sederion. Parningota di hananai ni Tuhan Yesus tu benua gijang. Ima paposon dot pahoton rohanami abua dang di portibiok kami narodo ko siya benua gijang jaladuk sidung ulaummu di tanon di portibion gabi mulak maho manaik tu benua gijang mangaradi kaingana diakan na hinokko mi saya dohok mahami Tuhan upa na hinokko mu asa gabi saliling perdalanan di portibion gabi sitidangi mu saksi-saksi mu hami Tuhan di bagas nami be
Di karejo nami dok di lingkungan, dumobi akan komu nama kajong joko kaporseonna, pakai mana sida marhite tod di perbadia, marguguhon nasida gabe sitidangin, gabe anak kodok boru, si balas ni roha mo Tuhan napistar, nadinggap parangena si ului hatam do natorasna. Bui dihaporseai natorasna, sudia kada danakon. Di bagas tangamu mahami sedarion, upasahap mah, sudi akan makajong joko kaporseon na sedarion. Saya tangihon mah panidangion. Saya jalo may Tuhan, jala parsidoh mana sida perjabar, di hanguluan mang do hanguluas sugut. Parguguin natorasna, dot sudi keluarga marhite guarmu, jalo matangiangon. Amin. Maredde mahita, uhut mata pasahat pilihatta. Ikondo buano tabarita, tuingana na olong, ima holong ng asitongan, dami na manok tongi, dami na manok tongi, ay nang bicar dohati lungasal po na holomi, uwaso ni Kristus jotong sa liling-liling lain. Ikordende honot na pujian, masangapon tuhatay, natukman aluhon na jahat, nang senjata perangi, nang senjata perangi, ay nang bicar dohati uron, lungasal puna horori, uwaso ni Kristus hotong sa liling-liling makatidak, Yesus Kristus patrovisi, asa tutorop na naulong, manjak ko na sintongi, manjak ko na sintongi, ay nang bicar dohati lungasal po na ikondo buano tabarita, tuingan
dohita makatindakon Yesus Kristus partobusi asa tutorong nana olo manjakon nasitoni manjakon nasitoni ay nagpichar rohatiyo lumasan na hologi uwaso ni Kristus na nato sa lilim-lilim na Noeng saha mahita tu acara na makatidako kaporsiaon Parjulu mahita maret di nomor 140 sia ya sada jongjong makan natoras dan yang menyaksikan imannya di tempatnya masing-masing. Otok-tok dihutono Yesusi pahamolua Dumnaso tarikono Ona palua hona Sian sasumirusan Dohot sian rohum Natokong pamiara Ala pahar dosa Marhite-hite goarni debata ama Anak dotod di perbadia Amen Hamu ale natora sidak danakon Ida hamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumulu madok mauliate hamu sedari otu debata ala ni sudia sini rohana nasai laon. Ai di pangulu nasida rasi rasa nuaing. Jala sanga di boto nasida hata ni debata dohot dalat tuhanguluan. Alai tamado ingoto muna sedari on akka pabahena muna tuakai anak komunaon. Aidang dilehot debata kedat dana kotu hamu asa adong dongat dongam muna. Bangulau-lau sabing alai Allah asa ditugu jala dia cari hamudu nasida mangihuton hatani debata ido bahen na dilehon ditanya ko kamudo ganu pari anak komunaon naselaon asa unang mago nasida molo di dalah hamun waeng kurang niro pabahena muna taringot wakka anak komunaon tamaud du kamu tu debata manopoti salamuna martangi yang mahita Alia manami ama ni nasa na targowara ama di Banua Gijang do di tanon. Saya tangi matangi yang namion. Jakom maakada dan ako gabi anak komu. Asima roham lehom matod di perbadia tu rohan nasida. Asa gabi sisyamu nasida rodi saling lingna. Walaupun na hurang pabahenan nami nasa laut tu nasida. Saya samai. Saya unang matargasip nasida. Jala unang loas mago manang isi siyan na sida binahen ni pangalahon nami. Asima roham sahat tutangamu manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maholan keluarga. Tetap semua kalian berdiri. Maret demahita. Tuhan
dana nah hinahulongan ni debata na jongjong do hamu nuaing di jul debata na mamereng torus tu bagasar rohamuna do di julu ni huriaon nunga di boto hamu lomo do sugu ni rohan debata daktar baik kamu marsi dalia sugu di hari paruhumani ngolo ingot rohamuna dia ka hari ni ngulumuna nauk salpui tamama do mau liati hamu tu debata ala ni sudi asni rohana jalan mulu diingot hamu akka pabahena muna na soture ima neang do langgus ni rohamuna tu natoras muna rodi salu dosa muna tama marsak biha musa darion marningoti wan hamuma luhu na itu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna nausehu moko pardusa na manopoti dosana alai paubah hamuma rohamuna uhut puka hamuma parangin na baru ola ni sadarion asa dalan muna dalan naguguti na marhapatea tuang uluat si saliling nililing na atau ngalusi hamuma na husukut tono tu hamu di jul debata do di julu ni akadongan na pungu di son sada lihat kemari di perhatu tu hamu do hatan debata na ginu romuna na selaon holani do dalan tuang uluani dua olo do hosian nasar roham tumudal hosaluh dosa jala ulu do ho tujuluan nom mangihuton hatan di batarau di hasusudan di bohalmu tolu ulu do ho sama sitoni nah hina tidak kami hurian di setiap Pakistan songon na kasuna di badan na dubi do di badan na baru tanah badia di jol ni huriaon tung unang osehamu saya berjumah hamu marningo salu nai asalam hotha porsiaw muna martangiang mahita alia manami jala di batanami suruh matod di perbadia tu rohanami be maritihiti Tuhan Yesus Kristus oleh kami marohanami bahai ninganamu olat nion rodi saliling-lilingna surat tot jala sahapi ma tusi sudi naung hului hami sepa ujung ma ulau na pinuk kami di bagasar rohanami ramoti mahami sasudina unang tu hamagoan sugut manang ises yan hamion tugu jala iring-iring mahami ganupari asa saat hami tuang uluan na sorasuda marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati dako kamu majolo haporsiao tai rap mahamu madok sini dekat. Ale Charles hamonangan pajaitan didi mau tu bagasan gor de batama tu bagasan gor anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan gor di tod di perbadia amin saya diramoti Tuhan de batama ho di nabongotok ko tu raja de bataro di saliling-liling na amin. Ataha porsiaon si paingot tu si Charles hamonangan pajaitan sian pesalmen wel pulusia
Aesa plonom. Naturas na dia do. Jongjong di tempatnya. Martua ma bangson nau boto lup-lup akan amar pangalahu di bagasan hati urun di bohima li Jehovah. Berbahagialah bangsa yang tahu bersorak-sorai, ya Tuhan, mereka hidup dalam cahaya wajah-Mu. Saya berjumah horasi rasa mate dungi leonokku matuho tupal hanguluan. Orangnya mahatan di batana ginuromi aido hanguluanmu. Amin. Kalau kamu mapasu-pasu sia Tuhan de bata matai dosia anak na Yesus Kristus dosia tod di perbadia. Saya diramoti mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata Sipaingot, di sini kita Susanti Sinaga. Tersurat di Podawalu ayat 32. Ope hamu ali akka anaha, saya tangihon ma'ahu, martua ma'aka na mangaruti akka dalaku. Parangihon hamu mahatani di batana ginorohomi ay ido hanguluammu. Amin. Hata Sipaingot di si Mesi Isabel Samanta si Manukalit. Tersurat di Jeremia 20 ayat 10 lalu. Ay manang ise nang tidang di partutupan ni Jehovah. Imana marnida doho ubigi hatana. Manang ise naung marati-atehon hatana. Ima di baritahon. Parangihon hamu mahatani di batana ginorohomi ay ido hanguluammu. Amin. Hata Sipaingot di si Diana Yulita Simanjuntang. Tersurat di Poda Onom ayat 20 ay sulu-sulu do tonai jala pati hido panodang. Jala dalan Tuhan uluan do aka picang-picang ni pangajarion. Parangihon hamu mahatani di bata ay ido na ginuruhomu ay ido hanguluamu. Amin. Hata Sipaingot di si Putri Martina Panggabian. Tersurat di Pesalmen 106 ayat 3. Martua ma'aka na mga ruduti uhum, natoktong patupahon hati goran. Parangihon hamu mahatani di bata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata Sipaingot di si Marcella Angelita Pasaribu. Tersurat di Filipi 2 ayat 10. Masitiopa mahamu tuhata hanguluani, bahen puji-pujian di ahu, di arini Kristus, pabua naso magopo parlo jongoku, jaladada naso marguna halu jauku. Parangion hamu mahatani di batana ginurohomi ay ido hanguluammu. Amin. Hatani di bata di sihot nida di 5 sihotang. Tersurat di Matius 5 ayat 6. Martua ma na mauwas malemida hati goran ay si pabusuron do nasida. Parangion hamu mahatana di batana ginurohomi ay ido hanguluammu. Amin. Destina Agnesta. Hata Sipaingot di si Destina Evenia Rotua Siahaan. Poda tolu ayat 6. Sa ibana matadda dinasa dalammu asa ibana patigor akka dalammu. Parangihon hamu mahatani di batana ginurohomi ay ido hanguluammu. Amin. Hata Sipaingot di si Agnesta Sondang Kristiani Marbun. Matius 5 ayat 3. Martua mana po gustodi ay dinasido do harajaon banua gijangi. Parangon hamu mahatani di batana ginurohomi ay ido hanguluammu. Amin. Jongjongan non natoras mulo iso nanak kon na buruna.
Hata si paingo di si Grace Anastasia Huta Barat, Filipi 4 ayat 5. Paboto namu mahabasa romuna tu salut halak, donok do Tuhani. Parangon hamu mahatani di bata nagini rohmi, ay ido hanguluam. Amin. Hata si paingot di si Christine Cynthia Natali Simanjuntak. Matius 10 sada ayat 20 Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan asorat asahu pasonang hamu. Parangon hamu mahatani di bata nagi nurhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Stefani Losanti Simanjutak, Pesalmen 25 ayat 4. Ali Jehovah, saya pabotohon matuau aka dalammu, jala ajarhon tuau aka bogasmu. Parangun hamu mahatana ni debatana ginurhomi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di Sirina Yani Huta Barat, Matius 21 ayat 22. Ay jalo muna dosa luhut nasa na pinagino muna ditang yang muna anggo na porsea hamu. Parangon hamu mahatani di bata na ginurhomi ay ido hanguluamu. Amin. Esther. Hata si paingo di si Mars Indi Putri Simbolon. Markus 10 sadayat 30 dungo mahamu jala martangiang asa unang bongot hamu tu bagasan panguncunan ayna girgir donian todii alai galedo ia daging parangion hamu mahatani di batana ginurhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Esther Elisa Pasaribu. Martua ma si bahed dame, ay guarudo na sida anak ni debata. Matius 5 ayat sia. Parangon hamu mahata ni debata na ginurhomi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di Sinovianti Sintauli Toga Torop. Say hohos magoting muna. Jalagala ma palito muna. Lukas 12 ayat 35. Parangihon mahata ni di bata na ginurhomi ay ido hanguluamu. Amin. Cahya Rafli. Hata si paingo di si Cahya Nurani Hasibuan. Martua ma na asiroha ay sia-sia do nasida. Matius 5 ayat 7. Parangihon mahata ni di bata na ginurhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingo di si Rafli Rivaldo Hasibuan. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati urun di dalaku. Pesalmen 110 sia ayat 105. Parangihon mahata ni di bata na ginurhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingo di Sirian Ricardo Sirait. Ay nasa na tinogihon ni Todi ni debata, akaido anak ni debata. Roma 8 ayat 14. Parangihon mahata ni debata na ginurhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingo di si Eben Parningotan Sirait. Unang hamulilu dang ulo debata leaan. Ay iya idi sabur halak ido gotilonna. Galatia 6 ayat 7. Parangihon mahata ni dibata na ginurhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingo di si Roy Kenard Togu Parluhutan Tambunan. Saya marhaposan tu Jehovah mahu jala ulahon nadinggan. Ingat tom matanui jala raduti haburjuon.
Pasal mentulu puluh pitu ayat tulu. Parangihon mahatani di bata nagi nuruhomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Reinhard Zadok Parlindungan Tambunan. Asa nau biki hata kijala di ulahon. Si patudo sumai tuhala namar roha. Na paulihon bagasna di atas batu mamak. Matius pitu ayat 24. Parangihon mahatani di bata nagi nuruhomi ai ido hanguluamu. Amin. William. Hata si paingok di si Wilman Domingo Manulang. Manoktong mahamu martangiang dungo mahamu di si Huhut Madok Mauliate. Kolose 4 ayat 2. Parangihon mahatani di bata nagi nuruhomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingok di si Grace Naomi Manulang. Martua ma jolma na tumangihon au. Marjaga di labung ni pituku ari-ari mangaramoti akatiang ni bohalhu. Poda walu ayat 24. Parangihon mahatani di bata nagi nuruhomi ai ido hanguluamu. Amin. Kevin. Hata si paingok di si Kevin Ramulia Siregar. Alayang gohamu alia kadongan unang mamar naluja hamu mabahen nadinggan. 2 Tesalonik tulu ayat 10 tulu. Parangihon mahatani di bata nagi nurhomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Arya Agung Setiawan Siregar. Upani roha haserepon dohok biar mida Jehoba ido hamuraun hamuliaun dohot hanguluan. Poda 22 ayat 4. Parangihon mahatani di bata nagi nurhomi ai ido hanguluamu. Amin. William. Hata si paingok di si Gary Van Boys Roseptua silalahi. Alai mertua mabawa namar haposan tu Jahoba. Jala Jahoba hapurusanna di bahen. Jeremia 10 pitu ayat pitu. Parangihon mahatani di bata nagi nuromi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingok di si William Van Houten silalahi. Saya ajari maahu mengulahon lomoni roham ai hodo di bataku. Todim nadingganima manugihon au di tano nahornop. Pesalmen 140 ayat 10. Parangihon mahatani di bata nagi nuruhomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingok di si Fernando Nainggolan. Saya manatap-natap do mataku tuho ale na marhabangsa di Banua Gijang. Pesalmen 120 ayat 1. Parangihon mahatani di bata nagi nurhomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Jemeiro Semartian na 70. Alai unang malu pahamu mabahen nadinggan dohot mangulahon asini roha. Ai di halomoh debatado akapelian nasongoni. Hebir 10 tulu ayat 10. Parangihonahmu mahatani di bata nagi nurhomi ai ido hanguluamu. Amin. Romerto Midu. Hata si paingok di si Romerto Gamaliel Janhot Simanjuntak. Martua mahalak akana daulat marpangalaho aka namar pangalahohon pati ni Jahoba. Pesalmen 110 sia ayat 1. Parangihon mahatani di bata nagi nurhomi ai ido hanguluamu.
Amin. Hata si paingo di si miduk werstan pol gasep hutauruk martoruk ni roha situtu marlabok jalan marlabas ni roha masih haehean di bagasan roha naholong. Efesus 4 ayat 2. Parangihon mahatani di batana ginurhomi ai ido hanguluamu. Amin. Alberto Elfrinus. Hata si maygon di si Alberto si lain. Topa marohanayas di bagasan ahu ali cahuba. Jalapai baru matodi namar siho di bagasan ahu. Pesalmen 51 ayat 12. Parangihon mahatani di batana ginurhomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingo di si Elfrinus Febri Wan Nenggolan. Masih tiopan tu pangajaran maho unang parsita dingi. Sai tiopi mai ai ido hanguluamu. Poda 4 ayat 10 tulu. Parangihon mahatani di batana ginurhomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si pengok di si Nikolas si tinjak. Marhaposan tu Jehovah mahamu toktong ai Tuhan Jehovah dodolok baturo di saliling nililingna. Yesaya 26 ayat 4. Parangihon hamu mahatani di batana ginurhomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingo di sirido amanta silaban. Jala odo hupangido naing malam sumurung holong ni rohamuna. Marurat di parbinotoan doho dinasa panibangion partodion. Filipi sadaya sia. Parangion hamu mahatani di batana ginurhomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingo di si Albert Christian Antonio Huta Barat. Sai sade maau asa mertua au. Asa toktong huhahilasson aka aturami. Pesalmen 110 sia 110 pitu. Parangihon mahatani di batana ginurhomi ai ido hanguluamu. Amin. Efraim Kelvin. Hata si paingo di si Efraim, Joshua, Mangapul, Pasaribu. Unang sumurut ringgas ni rohamuna. Partod di nagirgir mahamu, ului hamuma Tuhani. Parangihon mahatani di batana ginurhomi, ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Kelvin Elo Saverino Silitonga. Ikon tu Jehovah de batamunai tamahamu marsi hohot. Songon nabi nahemuna rasi rasa sadarion. Joshua 20 ayat 2. Parangihon mahatani di batana ginurhomi ai ido hanguluamu. Amin. Nadap-dap. Coe. Randi. Hata si pengok di si Rendi nadap-dap. Toktong do hubahin Jehovah tujuluku ay molo di siamuku ibana dang tagamon humordit ahu. Parangihon mahatani di batana ginurhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingo di si Randi nadap-dap. Di baheni dang tartau nahu be gabe husuruma nama nakasih hapor seomuna atik beha nang diujuni si pangujuni ihamu gabe magopo maon nahu halujahu kami. Sada Tesalonik 3 ayat 5.
Parangihon mahatani di batana ginuromi ay ido hanguluammu. Amin. Kevin. Hata si paingok di si Joel Siregar. Sian burjumuna ma hamu mangului songon di Tuhani. Unang di jolmai. Efesus 6 ayat 7. Parangihon mahatani di batana ginuromi ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paingok di si Kevin Aditya Hutapea. Manangise na marateatehon hatani di bata, jupangan nadinggan, jalahalak na marhaposan tu Jahoba, maruli tua. Poda 10 ayat 20. Parangehon mahatani di bata na ginuruhommi, ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paingot di si Juan de Niro Tambun. Jal hari koton hamuma asa parhohom hamu masiraduti tohapna. Akub ni marulau madohot tangamuna songonaung hurodihon hami. Sada Tesalonik 4 ayat 10 sada. Parangihon mahatani di bata naginuruhommi ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paingot di si Ibrani Fernandes Silitonga. Idama, saya nol do mata ni Jahoba tu aka nama kabiari ibana, aka nama kalunguton asi ni rohana. Pesalmen 30 ayat 10 walu. Parangihon mahata ni di batana ginuruhommi, ay ido hangoluammu. Amin. Hata si paingok di si Rizki Adi Syaputra Hutauruk asa marparange natama di Tuhani hamu gabe halomuan situtu jala marparbuehon nasa ulaun nadinggan. Kolose sada ayat 10. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paingok di si Chandra Mekardi manurung ay nung nga gabi partohap di Kristus sita anggo gomos tatiop ro di ujung na pos ni roha na dihita dimulanay. Heber 3 ayat 14. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paingok di si putra pratama siahaan. Jahoba do si parmahanau dang tagamun huranganau. Pesalmen 20 ayat sada. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paingok di si Joshua luga hamonangan siahaan. Naing songonima mas marsinodang palitomuna di joloni halak asa diida aka pambehana muna na dinggani asa dipuji na sida amamuna na di banua gijangi. Matius 5 ayat 16. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paingok di si Damanuel Rezeki Sinaga. Jala solukun hamuma jol manay baru na tinopa sumantu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon na marhasitongan. Efesus 4 ayat 24. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi ay ido hanguluammu. Amin.
Hamu akan apinar hamal di batanu ngagabi dongan sahuria. Jala dongan sapanganak kamu mengato perpadanan nabadiyai. Naragasi tutudo hamu ditubus. Unang ului hamu bedusa dot sibulis. Ramotan ni debatado hamu maraloho pangagoi. Asal matok tong rohamu na tu ibana. Jala tu gionon na dohamu masuk tu ara jawaban wagitjangi. Martangi yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang asima roham di nasida akan napinasahat nuaing tuho. Saya ramoti manasida maritator di perbadia. Saya pahot manasida di bagasan padan naung di uluan nasida nakking. Saya perbadiai manasida di bagasan hatam. Asa tarida porsion nasida tujuluanon. Maritehite parangin na denggan. Amin. Kami minta kepada pelajar Sidi bangkit berdiri, maju ke depan untuk kur.
Bapak Ibu Saudara sekalian, gereja mengucapkan terima kasih kepada orang tua yang senantiasa bisa menjadi rekan kerja daripada gereja dalam mensukseskan acara pembelajaran CD selama kurang lebih 1 tahun. Doa kami gereja, kiranya orang tua juga tetap diberkati Tuhan dan senantiasa diberikan umur panjang dan juga kesehatan. Demikian juga kepada adik-adik para pelajar CD, betapa kami juga merasa bangga dan memberikan apresiasi kepada adik-adik kami di dalam pembelajaran CD selama kurang lebih 1 tahun. Hari ini kalian membuktikan bahwa kalian adalah anak Tuhan yang baik. Selama 1 tahun ada berbagai dinamika yang ada dalam kelas pelajar CD. Tetapi kalian bisa melampauinya dengan setia dan kami berharap demikian seterusnya. Ujian mereka telah lalui, yaitu ujian tulisan dan juga ujian wawancara. Maka bersama ini kami hendak menyampaikan ada kriteria penilaian kepada pelajar CD, yaitu dengan melihat dari sisi kehadiran, keaktifan, juga sisi ujian tulisan dan ujian lisan, diakumulasi di dalam 3 penilaian. Oleh karena itu kami akan memanggilkan 10 terbaik bagi adik-adik kami pelajar CD, dan juga agar tidak berkecil hati kepada adik-adik kami yang lain, ini menjadi motivasi kepada kita pada hari-hari yang ke depan untuk tetap aktif dan memberikan yang terbaik. Kami persilakan, kami panggilkan Inang Bibelfro untuk membacakan peringkat nama dari ke-10 beserta dengan nilai akumulasinya. Kami undang adik-adik yang dipanggil namanya dimulai dari yang ke-10 maju ke depan. Di sebelah sini 10, 9 sampai yang pertama nantinya. Silakan. Bapak Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, inilah nama-nama 10 nama terbaik dalam peringkat pelajar CD tahun 2020 hingga 2021. Saya akan membacakan dari peringkat 10 hingga peringkat ke-6, dan dari peringkat 5 hingga peringkat 1 nanti Amang Pendeta Togatorop yang membacakan. Peringkat 10 jatuh kepada Grace Anastasia Huta Barat dengan nilai jumlah 85. Kami persilahkan maju ke depan. Peringkat yang ke-9, March Indi Putri Simbolon dengan jumlah nilai 85,40. Peringkat ke-8 jatuh kepada nama Ephraim Joshua Mangapul Pasaribu dengan nilai 86,60. Peringkat ke-7 jatuh kepada nama Jemeiro Smartian Napitupulu dengan jumlah nilai 87,80. Peringkat ke-6, Reinhard Jadok Perlindungan Tambunan dengan jumlah nilai 88,20.
Selanjutnya saya persilahkan kepada Mang Pendeta Togatoro. Baik, terima kasih kepada adik-adik. Harap tetap menunggu namanya. Siapa tahu dipanggilkan 5 lagi ya. Semuanya berprestasi, tapi 10 yang terbaik akan kami tetap berikan apresiasi. Kelima, dengan nilai 89,40 kepada adik kami Marcella Angelita Pasaribu. Keempat, jumlah nilai 89,60 kepada adik kami Roy Kennard Togu Perluhutan Tambunan. Peringkat ketiga, nilai 91,0 kepada adik kami Juan Deniro Tambun. Peringkat yang kedua, nilai serupa 91,0, yaitu kepada Destina Avenia Rotua Siahaan. Dan yang terakhir, nilai 99,40, nilai paling atas. Kami panggilkan Kelvin Elo Saverino Silitonga. Kami undang kepada para pengajar. Kita berikan apresiasi tepuk tangan kepada mereka untuk menyerahkan hadiah seluruh para pengajar. Amang Pendeta Resort, inilah amang inang bagi mereka sekalian yang kita perhatikan, yang sungguh-sungguh dapat mengikuti semuanya dengan kriteria penilaian yang saya sebutkan tadi. Sesungguhnya semuanya mendapat nilai yang bagus, tapi yang di atas 85 mereka lah. Semoga ini juga menjadi motivasi kepada adik-adik kami sekalian dan tanpa mengurangi rasa hormat. Kami persilakan untuk menyerahkan hadiah. Jika ingin difoto, silakan difoto sebentar. Kami persilakan kepada anak-anak kami untuk kembali ke tempat duduknya semula. Bapak Ibu Saudara sekalian, kita akan memasuki acara perjamuan kudus. Kita semua yang ada di sini boleh ikut menerima perjamuan kudus yang telah lepas sidi dan yang belum tidak kena hukum penggembalaan siasat gereja.
Nanti adik-adik kami belajar CD bersama dengan orang tuanya masing-masing. Kita persiapkan hati kita. Kita bernyanyi. Mari di Mahita nomor 152 ayat sada. Dameni di batana sumurung sian salut roha imana mangaramuti ate-ate muna doh roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata para si roha na sumurung amanamina di banua gijang asir roham topot mahamina pungudison adorang hupangan hami anon parpadanan na badiai lehon mator di parbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsion na mangulu di hami asa positu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargugoi mahami maswadahon diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporseon na mangului saya taiti rohanami asa lamalungun hami tu banua gijang asa say masiol hami paimai mahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akanong pinarhamaul ni debata ita sakap nuaing mga ton parpadanan na badiay di bahini tatibang majumulo manang ataw hita marulon na badia asa unang honauhum manang isesian hitaon ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana alani pambehenan na nasature jala na manopoti dosana jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mga ton parpadanan na badiay alay akan adoho marulon na badia unang bediului sibulis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siyani, tung gotapon hamu mahosam do latini roha, alay paingot-ingot hamu matona ni Tuhan Yesus Kristus, nang mati jalonong mula manguluh mo kopamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay, di baheni tata kasih majolo rohat tabi, jala alusi hamu masuku-sukunon, jong-jong ma hamu saluhuna. Jong-jong mak berdiri. Di parhatu tu roham do halak pardosa hosian hatu tubum dohot alani pangulusim di patik ni debata molo di parhatu tu roham do ma olo. Namarsak do roham ala dosami jala di pangido roham neng malua honuang sian dosam molo soni roham do ma olo. Di parhatu tu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana nong mati do mula manguluh mongkopho mamorsan jala mane sadusam molo songoni di parhatu tu roham do ma olo do manggota pon sian roham lateni roha do hot hosom ni roha akup ni olo do mardingkan dot halak na mangarsahi ho jala na olo do mane sadusa ni dongamu songon na pinangido ni roham sesaw ni dibatasu di dusam molo songon ni roham do ma olo atong tapaw du be marohata jala tatopoti masudi dosata ihuton hamu matang yangon di bagasan rohamu nabi
Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa gudang duhami, ay jujut hulau si hami patikmu, tamado ho na uhumu hami nuaing do sogot, molo balasono mu tu hami hobar tu pambahenan nami. Alai ala ni gudang ni asidot holong ni roham dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung ni lehomu humokop hami, ala ni iumbayan na hum hami mangido tuho, asima roham di hami, say jalo mahami, say sama sudi dosa nami, jalalehon tod di parbadia tu hami, asa margugu hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomon ni roham, sa liling di tano ondo pe hami. Amen. Atong hamu akan manopoti dosa muna, jalan na mauas diasi ni rohani di bata, say sahak matu hamu nahina porsea amuna, mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohdo tuhamu, pos marohamuna, nunga sesa salu dosa muna, marhite-hite guarni di bata ama, dot anak, dot tod di parbadia. Alia manamina di banu kijang say pinarbadia maguarmu, say rumah rajaumu, say sao malomoni roham di banu tongon songona di banu kijang. Lehon matuami sadaron hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gyun tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amin. Hudul mahamu, mari di mahita. Tong tangihon hamu matona ni Tuhan Yesus selaho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngin na yujo tarjehi ibana didok mamoliate, dungi di ponggoli may di parlehon matua kasisian na hu madidok, jalo hamu ma jalapangan ma, dagi kudui, na nilehon tu hamatian humokop hamu, bayan hamu masoni, bahen parningotam muna diau. Jaladung suna sidamangan dibuat ma panginumani, didok mamoliate, dungi didok matuna sida. Jalo hamu ma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon pada nai baru maun, marhite-hite mudarhu, nani useon humokopamu, bahen hasesani dosa. Saya bahen hamu masongoni, bahen parningotamuna diau. Atong Roma hamu, nungaradi sasudi, ida, jalade hamu madengan basani debata. Moladung ro anak kota na baru malua ihuk ma natorasna di holak kolang nasidei. 12 halak mahitan non. Uhud marede hita buku ede nomor 150 tahun duton ayat 2. Beriana
molo adong nagiot marulan na baria. Om Mana Parpudi.
Mari di mahita buku di nomor 435 ayat sada marulu pulup tondiki laus jongjong mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jal unang tungha lupa hondinggan ni basana sudina. Ibana do manesa dosam sudina jala ibana pamalum akasahi musudina. Ibana paluahon hosam sian hamaguan jala dilehon tu hodinggan basa dot asini roha. Para si roha jala pardinggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para siroha gudang dang dibayi tuhita naho bartudu satta jala dang dibaloson tuhita naho bartuha jahatota songona sini rohani amama tuan na doa sini rohani Tuhan di bata dia kana makabiari ibana nunga takas di patuduhon di bata holong ni rohanai dihita dinamate Kristus sumokopita ujo pardusa do behita atong dalam malu mahita nuaing sian rimasna dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai di bahini saya pujoni pamangaku do rohaku do nasa pambahenaku do Tuhan di bata olak nionro di saliling nililing na amen tatangnya koma peliata ali Tuhan di bata amanamina di banua gijang hodo haroroni salu sileho-leho nading gando nasa ulibasa na mauliutus kupasa tami masiana nilihomi tu hami pilen nami tuho saya jalom mai gabi wap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasia kami pelenon patibul honara jomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti hite todim asalam mutadahami gudang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami mandok moliati tuho marhiti hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manai tu banua gijang na hudul di siamun debata asang apa dota mulia ma di horo di saling lingna namaras ni roado hamin waeng ala naung monako jala di pabaki debataho gabi raja di atas nisa luhut halo ngangad do sudi dalammu adi patu toru hodo dirim tu toru nisa luhut ala gawi tumibo hosia sa sudi jara maruli goar asalopit sa luhut ulu nitot lahu marsoba tuho jalaganu pamangan marhato poton hodo Tuhan mau liate marohanami tuho ala naung diukapo dalat tu banua gijang gabi situ animali po na mangudihon hami tu debata saya pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasianganon paima marpungu hami tu labungmu saya pasaut mabaga-bagam tu akka suruammu leho tu nasida sahala do tagugusia banua gijang asa marmulia guarmu di portibion saya cari maaka partohona di huriam asa obartulo moni rohama katuran pamicangot dot pandugun-dugun naniaturona sida di huriam saya gongkomi jala paretai ma huriam di tano batak asa lam rarat jala monang di huriami
lehon hapistara siap banua gijak tuaka iduk nami, tuaka pedita, guru doho tuaka situa, asalam maraturan huriam di tanoon. Saya pajongjong harajaumu, di bagasar rohanami, asa marhiras niroa hami mangului dohot mangiutono, pahot marohanami tuho, asa watidako kami, mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami. Saya payam mahatam dohot dame di huriam, asa huingot tami, dada hasiang anoninganan nami, alai di benua gijang di labung mido, saya ramoti ma, namang gogomi hami dohot raja, dohot suruan na pinabakina, lehot tunasida hapistara siap benua gijang, dohot uduk niroha, asa dohot nasida mangului paretam, pasu-pasu masa lut perpunguan ala Kristen, saya homa dongan nasida jumpa marpungu di gereja, di persekolahan nakpe di bagas nabi. Salam lokangi sian hami, dosa dohot sudeh, napa soraton hami di hasianganon, asalam malunguk kami paimahon haroron mangalap hami tulabung ni amai. Amin alia manami na di benua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roma harajaunmu, saya saut malomo ni roham di benua tongosong na di benua gijang, lehon matu hami sedarion hanguluan siapare. Saya sama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa Tuhami. Unak kami to giot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamo. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midahu. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Selamat hari kenaikan di hamuna saluna. Kami undang semua adik-adik kami pelajar sini untuk maju ke depan untuk foto bersama dengan para pengajar. Kami minta adik-adik kami maju ke depan. Amang sintua sihaan, minta tolong amang ada kursi.